Hello guys, good morning everyone. मैं हूँ Naikol Official. Hwnkhe norokno haino hai tei waisa ani vlog o lamsogo. Hwnkhe tini ni vlog hwnkhe to belaino la swkangno ani viewers tei ani subscriber no belaino hambai, tamni hwnkhe tini ani channel 1K complete wngkha, hwnkhe belaino hambai joto subscriber tei ani viewers. Guys, norok chubadi ano, hwnkhe norok ani to channel to subscriber to complete wngkha, hwnkhe tabuk watch time nango, hwnkhe norok watch time ni bagwi ano chubadi, kha khaio norok ano chubawano hwnwi, hwnkhe norokno jotono teisa hambai yapharo Naikol Official channel ni bisingtwi. Hwnkhe aswk to kok sana thaya, tini ni video aswkno barate no wngnai, hwnkhe norok jotono kaham tongdi tei jotono norok ano help khaidi, norok help khaikhe chwng help khaijaknai, hwnkhe tei tamo sanai. Friends, aswkno tini ni video wngsitu, hwnkhe jotono no khulumkha. Teisa malai phinai tei kaisa vlog o.